ada blue topan. Bang mau seberapa ya? 2,5. 2,5. Tapi perak ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sekarang ada di Semarang, Pasar Dargo. Ya. Dargo. Pasar Dargo. Kita kepoin. Ini pusat batu barang itu pasar Dargo. Kalau di Jawa Barat Dargo, ini Dargo. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Saya dari Majalengka ini. Majalengka orang Sunda tuh Pak. Orang Sunda. Berarti kita nih di Kuningan. Kuningan Pak, Jawa dekat ya. Dia teh Garut apa Nagasui? Kak. Garut. Ngalian Yos? Iya Pak. Dilebatkan ke YouTube lah. Alhamdulillah. Oh iya di YouTube Pak. Mohon. Oh, yuk pangau seberapa deh Kak? Sadita setengah. Begitu. Yuk, Darson. Mana itu? Seperti nama Darson. Ini atas perak ini perak. Ini chrome ya. Gua kurang ngerti harganya. Orang Sunda biasa Jawa. Jawa-Jawaan. Oh, Jawa. Berarti Jawara kemasan mah di Ciamis. Betul, di Kuningan. Di Kuning biasa. Di Kuningan. Kuningan Cihilir. Ciawi Gebang. Cidahu. Iya, Mas, sudah. Dia terus kami Nembe. Oh, Nembe. Mampir ke Semarang. Yang ke pasar Dargo. Jadi itu sekarang Bapak saya Adi. Bapak Adi. Adi Silver. Adi Silver. Tapi ada batu oke ya. Ya biasanya seueur batu Pak ini lagi kosong. Dia teh Opal Wonogiri. Aneh sitring Pak. Oh, sitring. Di pangos seberapa Kang? Merah sama 750-an. Berarti hanya jual ikat berarti ya, ya nama. Eta Batu mah bagian ikat dari. lagi seueur Pak karosong kayak batuan gitu. Jadi di pas-pas gede kan batu lah. Itu perak seberapa ya? Perak 95 lah ya, 9. Tapi ayah ya. Ayah model proses ini kan Itu ayah. saya. Semi-semi paling Pak. Mikro maawis Pak modalnya lah. Bisa ngomong cara paling hiji kuah. Upami aya pesanan bae Pak nyangkan. Mohon pamit tadi mampir mangga ngopi-ngopi pada ngopi Pak. Enggak pakai sarang-sarang orang Sunda. Abdi itu sang keluarga ya. Oh, di mana tuh? Yang tapi jalannya tadi itu aku ke lapas ke itu. Oh, depan juga. Kayaknya mah Apa saja jalur. Berarti itu kami di dia. Abdi di Semarang mah tos 2005. Cuman Kan dia yang pertama KDT akan bubur lah. Bubur kacang. Pendak di sarang mantan bos di Jakarta kan di Johar. Ya alhamdulillah. Tapi mau penggemar batu akik, tapi penghasilannya tidak itu nyata aneh. Saya udah saya penghasilan. Oh, tadi penghasilan itu mungkin apa hiburan. Dia teh king sapir. King. Oh. Berarti kopi Pak. Ketika Pak Mangga Imam. Cukup lama ngobrol dengan Pak Andi Silver ini di Pasar Dargo. Kita lanjut ke pedagang lainnya. Cikidot, Semarang. Karena kan Jo ngajak orang kali ke Jawa Timur ke Malang. Tapi resep ke Batu Akik. Ngali di map. Ternyata Dargo. Wow. Ya baragus semua, euy.
Abi teh yang terbaik di Majalengka mau di dunia ikat mah Cihideng bagus kuningan punya. Cuma jauh di Majalengka jadi 2 jam. Jadi kadang-kadang lah saya nanti teman-teman di Majalengka. Ini seberapa ya anitis teh? Yo, 2 juta. Ikatnya tuh perak. Wah, udah mau nyalira ya mah. Nah, Cihideng mah udah mau nyalira. 2.000 saja. Iya. Iya teh sarang bapak saya teh. Bapak tuh. Bapak saya Pak Karim. Pak Ahim. Pak Ahim. Cihideng. Virusnya, wih banyak. Ini bagus ya. Persia. Watmas. Persia Watmas. Tanggal seberapa ya, Pak? Sebelah 1,5 we. Abdi mah ka virus tos hatam, Pak. Lamun itu virus sebetulnya. Iya virus, tapi virusnya kan Cinciang apa virus obsidian? Misalnya ya di Cina, itu Persia. Sama kan pasien waktu saya di Cina, kamu uang emas deh. Itu marjan. Iya marjan. Pak iya marjan deh. Ini marjan. Ngeri Pak itu marjan, Pak. Iya iya. Iya sama itu. Bentar. Marjan. Ipang nggak seberapa marjan, Pak? 150 berapa? 150.000. Tinggalin itu. Ketinggalan itu lebih original iya, Pak. Emas sama campur emas. Ini mah marjan Mesir. Iya. Ipang nggak seberapa, Pak? Kan iya kamu ngulang kali yang marjan ini sama yang. Iya seberapa, Pak? Marjan 1,5, idatnya swasta, bilas swasta. Iya marjana asli ini. Ini hari kita sehari-hari kan. Nah, itu buatan Majalengka, Pak. Oh, gimana ayah gambarnya? Mang Toha. Ya, tapi dakwo asli Majalengka mah teu aya. Asli nanti Tasik. Oh, anggar model Marjan. 1,5 saja marjan di Semarang. Ini hijau, Pak. Bacaan aja gini. Itu Mesir, Pak. Itu tuh virus Mesir itu. Ini Oh, masih pengawas seberapa? Ini bagus, Pak. Cuma bagian itu hitam. Lamblador kayak ayat kene Lamblador 7.000 bulan lengkap ya. Itu ke Thailand, rupi Thailand. mana? Di tengah. Iya. Iya, tak. Iya, Siam, Bangkok. Ya, Bangkok ya. Kalau Majalengka mah batunya batu fosil bambu sarang tawon. Kalau batu mah yang bagus mah baru. Kalau Hidung. Tahu udah pernah hidung. buat cutting nanti. Di cutting apa enggak? Batunya. Ininya Iya nanti di ini. micro setting bukan? Iya. Ini teh berarti apa termasuk? Bukan kalau ini mah. Semi. Ini mah beda lagi, ini semi. Ini besar-besar batunya. Ini aja 5 mili. Hidung mah Jawara nah. Beda jeung daerah gila Tasik. Ini mah terkenalnya mikronya. Iya. Kan jarang anu dicor belakang lagi ini kan jarang. Karena
Rata-rata kan kempos ya. Udah. Habis gede mah. Ini bagus. Ainu hijau teh itu Garut apa Bacan apa Giok? Bacan sadaya. Ya, berarti komplit itu Giok, Garut, Bacan itu. Garut cuma Ini Giok depan. Ini Giok. Giok. Olehnya Bacan. Semuanya Bacan. Saya Garut kan? Garut yang ini. Yang Garut itu. Garut. Berarti yang sama Kiara Payung. Itu yang naonnya. Soalnya. Ini nanta. Tapi besar memoan. Berayu banget kok. 6 juta. Mantap. Mana konek? 6 juta, 6 ribu aja. Mana konek? Udah laser tuh. Ini sama harganya ini baca. Harganya sama. Mau treatment? No treatment ya. Iya kalau treatment. Coklat tapi yang coklat tuh. Bacaan coklat, udah gitu gulau. Iya pulau. Ini yang treatment pada rusak. Itu kan teh. Oh batu di dia ternyata orang katarik tadi teh. Trek uih ya teh. Betul. Cuma maksa yang tadi. Treatment pada rusak, kapurnya naik. Kudu diembun kan. Ini bagus nih, bagus. Gioknya giok mana tuh? Birma ya. Sangos berapa? Ya murah. Kita sepuluh. Berarti udah, abdi mah saya penawaran ke Marjan 500.000 nggak dikasih. Belum mau. Coba di video ini nomor teleponan Brian. Iya sarang sana gitu. Rian. Arian dari Cihideng langsung tapi di Semarang. Nomor kontaknya Kang, saya nulinan. Tulis aja di bawah. Oh, tulis bawah ya. Nanti dimasukin ya. Ya. Saya tulis nanti di bawah. Marjan tuh yang favorit kan. Berarti kan nonton Marjan tuh Ini kombinasi swasta. tapi bisa dikit ini merah. Tapi harga netnya Paling ke 200. jadi 1,2. Kalau di YouTube mah 1,5 ini mah pada ke orangnya. Asli. Asli. Ini marjan asli itu ini laut merah. Ini langka ini. Enggak Ini diet. ada di Al-Qur'an juga ini. Enggak diet asli. Ini yang jelek mah potong-potongin. Ini bukan marjan ini. Ya yang bilang Tapi sini marjan. tapi bisa jadi marjan cuma dicampur batu koral merah dicampur dengan akrilik. Apa itu tuh? Yang buat piala tuh. Oh iya. Apa namanya? Kadang-kadang ingat kan lupa. Jadilah begini. Makanya kalau diputar tasbih juga muter ini karena ada kandungan koral marjannya. Itu ya. Cuma ini hasil karya manusia ini asli laut merah. Lama-lama kalau udah puluhan tahun warnanya merahnya. Merahnya. Ini sunahnya ini. Keren. Ini juga marjan. Ini. Ya. Kalimaya. Oh, Kalimaya. Topas. Pangos seberapa ya? 2,5 2,5. Tapi perak ini. perak. Micro setting lain 750. Batunya belum batu. Pesan lebih. Iya lebih. Ya Satu minimal 750. Satu mata 5.000. Kalau yang ini kan banyak ya. Maksud yang pesen tuh yang custom mah baru itu mahal. Tapi rata-rata Ini custom itu. Ya, custom. Kalau custom cirinya bawahnya double. ini double ya. Iya. Keren nih, keren. Baji nih, marjan baji tuh. Kalau ini keren banget. Iya, marjan ukurannya pas kayak Yang ukuran Pak Haji itu. besar kira-kira. Asli uang Arab. Batu Arab bukan batu Arab. Maksudnya orang banyak orang Arab. Iya. Asli. Di Mekah juga saya cari-cari nggak ada. Maksudnya. Iya.
putar dari Malang sampai ke Bandung nggak nemu. Ini yang nemu. Cuma saya kuatnya 750. Senyum Pak. 750.000. Deal. Belum nanti kan. Banyak juga bagus ini banyak. Banyak bagus. Ya, maksudnya Di Cihideng. Udah. modelnya simpel bagus. Gitu loh. Jadi kasta tertinggi ikat tuh taunya saya Pak. Dari Bali. Bali itu punya ukiran. Iya. Di bawah Bali itu ada Cihideng. Tapi kalau untuk pakaian sehari-hari Cihideng masuk Kuningan ya? Kuningan. Desa. Biasa. Yang punya kodoknya apa? Kodok pesantrennya apa? Iya, Kuningan banyak. Itu apa? Yang banyak kuda. Apa? Kemarin aku ngantar ponakan sana. Besar sekali Bandung. Oh, Ciliwung ya. Iya. Itu aku ngantar ponakan sana. 750 nggak dikasih ya? Dua kali kasih. Iya, Datang lagi makanya. sekali lagi. Kasih. Ini dari awal kan? Berawal. Saya dari Majalengka Pak. Oh, majalah. Oh, juga. Majalengka. Makanya di sini Sama-sama juga. Jawa Barat gak dikasih. Saya mau bawa ini gitu. Orang Sunda gak dikasih. Kasih. Itu kan. Tanya Mas. Jadi yang tanya itu loh dikasih. Bagus bantunya. Belinya dari Turki Pak, sama Mesir itu banyak. Kalian. Siapa yang ke Turki? Ini tuh Kemarin aku balik dari sana. Umroh tapi lewat Turki. Istanbul. kalau batu marjan Aku takut-takut. itu yang paling bagus tuh pedagangnya ya Mesir punya. Iya. Mesir tuh ini sama ini. Ini Mesir Ya, punya ini. kalau umroh tahu ini murah-murah itu Enggak, Pak. Jalan aja. Oh, ini tuh nggak ada di Mekah itu. Nah ya itu kan orang Mekah banyak orang jualan gitu-gitu yang murah-murah sekali. Ya itu palsunya itu. Nah, iya. Jadi Banyak orang-orang Indonesia mau beli banyak-banyak. 750. Gitu. 750. Itu asli. Mas. Tuh. Cuma sesama orang Sunda, weh. Ini hafal yang asli, hafal yang Iya, cuma tentang apa tahu marjan asli. ya asli. Langgan. Di Pasar Dargo, pusatnya batu akik di Semarang ini, batunya masih banyak yang berkualitas. Terutama yang saya paling minati yaitu batu marjan. Marjan laut merah, original asli dari Mesir. Dan cukup menggoda, tetapi sayang belum berjodoh. Bagi teman-teman yang minat silahkan hubungi saja. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laut merah. Lama-lama kalau udah puluhan tahun warnanya merah ini.